Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Masih bersama Goda Gado TV. Kali ini Goda Gado TV berada di ladang sawit, di tempat dan lokasi yang berbeda dengan tujuan yang sama, yaitu mikat burung truwok atau ruak-ruak. Daripada Kang Mas dan Mbak Yu penasaran, kita saksikan videonya sampai selesai. Dapat satu, guys. Wah, karena sampai nak. Untuk dulur-dulur Mas dan Mbak Yu dimanapun Anda berada, minta dukungannya dengan cara like, comment, and subscribe. Karena subscribe niku mboten bayar, gratis tis. Dan jangan lupa hidupkan notifikasi loncengnya agar nanti Goda Gado TV mengupload video terbaru panjenengan semua tidak ketinggalan. Selamat menyaksikan video ini. Halo guys, udah rame kita dengan guys. Tuh dapat lagi, masih bersama Bang Sony.
Dapat lagi guys. Harinya lepas bulet.
Demikianlah video dari Kuda Kado TV kali ini. Semoga tayangan ini memberi hiburan dan informasi. Salam sehat untuk kita semua. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.